Thank you, Jesus. Hallelujah. Shall we all stand and just hug somebody next to you and say, "Wenze kahle wafika la, you're wonderful and fearfully made by the Lord." Just hug somebody next to you and say, "Merry Christmas. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Merry Christmas, Merry Christmas. Merry Christmas, Merry Christmas." Just give somebody love. Just say, "Merry Christmas, Merry Christmas. Merry Christmas, Merry Christmas." Say, "The Lord loves you. Merry Christmas." Exchange, exchange, exchange the gift of love. And say, "The Lord loves you. Merry Christmas." Oh, shada da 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 da. You are wonderful. You are wonderful. You are wonderful. You are wonderful. Just exchange love and say, "Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas, mhlobo." Yeah. Ongakamthinti high five, ongakayi kuye. Just give that person love and show the gratitude and appreciation on this day. Merry Christmas to all our viewers. Merry Christmas to all who are watching us online in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. We bless the Lord. Can we all say amen and amen? Can we say amen and amen? Hallelujah. God is good all the time. God is good all the time. God is good. Hallelujah. We appreciate the God for this day. Amen. Simbonga ukuthi during even festive season uNkulunkulu senzele umusa. Hallelujah. I want us to go straight to the word of the Lord in the book of Galatians chapter 4, that is from verse 3. Galatians, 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 Galatians chapter 4 verse 3 is there. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to the Almighty God. Glory to the Almighty God. Glory to the Almighty God. Praise the Lord. Praise Jesus. In my version, it says, let me read it here. It says, "And that the way it was with us before Christ came, we were like children, we were slave to the basic spiritual principles of this world." Verse 4, it says, "But when the right time came," somebody said, "When the right time came." "When the right time came, God sent his son, born of a woman, subject to the law." And verse 5 says, "God sent him to buy freedom for us." Amen. To buy freedom for Us. us, who were slave to the law, so that he could adopt us as his own, very own children. Verse 6. Verse 6, it says, "And because we are his children, God has sent the Spirit of his Son into our hearts, prompting us to call out, 'Abba, Father.'" The last verse, verse 7. Verse 7 says, "Now you are no longer a slave, Amen. But God's own children. And since you are his children, God has made you his heirs." Hallelujah. Amen. Cela ungifundele masinyane ngesiZulu singahlala phansi. Kanjalo nathi lapho sesiyizingane sasisebugqileni phansi kwezimfundiso zobungane zezwe. Lesi. Siseseyingane sasisingaphansi kwani? Sasisebugqileni. Sasisebugqileni. Phansi kwezimfundiso zobungane zezwe. Phansi kwezifundiso zobungane zezwe, ya. Kepha lapho sekufikile ukuphela kwesikhathi, lapho sekufike ukuphela kwesikhathi, uNkulunkulu wathuma indodana yakhe. God sent his only son. Izelwe ngowesifazane. Born of a woman. Izelwe ngaphansi komthetho. Subject to the law. Ukuze ihlenge abaphansi komthetho. Yabona la iyangichaza iBhayibheli lithi, but when the right time came. Somebody say, "When the right time came." When the right Right time Because came. yonke into mayenzeka yenzeka at the right time. Amen. Ayikho into eyenzeka accidental. Yonke into mafuneka yenzeka yenzeka at the right time. Nanamhlanje we are here because of the right time that has been chosen by God. Awukho lana ngamandla akho, asiphili ngamandla ethu, kodwa because of umusa wakhe, at the right time uNkulunkulu wabona ukuthi ke thina as we are no longer one, God didn't want us to become slave anymore. But the Bible says at the right time God sent his only son. I understand when the Bible, iBhayibheli lithi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wanikela God and he sent his only begotten son, that whosoever believeth in him should not perish but have eternal life. At the right time God sent his only son. God sent his son at the right time. God will always send his son at the right time to rescue you, to redeem you. uNkulunkulu akuhlekise at the right time la wena sowuphelelwe isikhathi, la sowuphelelwe ithemba, la sowuphelelwe ama-option. But at the right time God sent his son, born of a woman, subject to the law, but the son to redeem us. Somebody say, "At the right time." Somebody say, "At the right time." Bese lithi iBhayibheli verse 5, God sent him to buy freedom. He sent him to buy freedom. IBhayibheli malithi for us a child is born. Hallelujah. A son is given and the government is upon his shoulder and uzobizwa ngokuthi umluleko omangalisayo, a Wonderful Counselor, a Prince of Peace. Glory to Jesus. A Mighty God. Glory to Jesus. But I understand now when Paul says he sent him to buy freedom because we were slave, but ukuze singabasabi slave, uNkulunkulu choose the right time and he sent his only son at the right time to rescue us, at the right time to set us free, at the right time to redeem us, at the right time to rescue our lives, at the right time ukuthi asenzele into esasingacabanga ukuthi angayenza. Sasiyislave thina, sasingaphansi kwengcindezelo, kodwa at the right time uNkulunkulu wasenda his only son. At the right time God sent his only son to buy freedom for us who were slave to the law, so that he could not could adopt us as his own very own children. We are adopted thina, sarescue, and not just rescued, but siyindlalifa kanye naye, singabantwana bakaNkulunkulu. Engakho lithi iBhayibheli siyamemeza sithi, "Abba, Baba." Into ephakathi kimi just asinikeza asirelieve okanye as set us free, but lithi iBhayibheli lana lithi izwi likaNkulunkulu, and because we are his children. Somebody say, "Because we are his children." Then it talks about benefits now. It says God has sent the spirit of his son. Akazange nje just to buy freedom for us. Wasethumela umoya wendodana kithi. Sinomoya wendodana, sinomoya kaJesu, sinomoya of his son, sinomoya of Christ. He redeemed us, he bought us. Halo, wasinikeza ifreedom, kodwa wangasinikeza ifreedom phela, wasibonasa ngomoya wayo. Glory to Jesus. The spirit, because we are his children, God has sent his spirit of his son into our hearts. Inhliziyo zethu zigcwele umoya wendodana. Inhliziyo zethu are full of the spirit of his son, hallelujah, prompting us to call out, "Abba, Baba." Glory to Jesus. To call the moya wendodana wona senza ukuthi sithi, "Abba, Baba." I remember Romans chapter 8, iBhayibheli lithi, verse 14 lithi, asamkeliswanga thina umoya obugqila ukuthi thina siphinde sesaba. We have not received the spirit of slavery, hallelujah, ukuthi siphinde sesaba, kodwa samukela umoya wendodana esimemeza ngawo sithi, "Abba, Baba." Sithi, "Abba, Baba," to God because of his son. Sithi, "Abba, Baba," to God because of redemption. We are redeemed, we are saved, we have been rescued, we have been bought by the highest price, by his precious blood, the blood of the lamb, the blood of Jesus. He has bought us. Namhlanje we are no longer just celebrating his birth, we also the freedom yethu. Sithi thina abantu bathi Freedom Day, sina sithi sakhululeka. Nayi freedom yethu, nayi Freedom Day yethu. Ezakwathi kuzalwa indodana, yazalwa nama benefit eliberation, yazalwa nama benefit yokuthi thina sibe rescued. We are rescued because of Christ. Siphephile at the right time, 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 at the right time. Glory to Jesus. At the right what? Time. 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 Tell your neighbor, "At the right time I am free." At the right time. Lalela, usathana ngakushaya ngazo zonke indlela, kodwa wena you cannot deny. And uyazi usathane njengoba eshaya nje, ushaya umuntu onomoya kaNkuluNkulu, ulwa nomuntu onomoya kaNkuluNkulu. No longer the spirit of slavery, but the spirit of peace, the spirit of redemption, the spirit of freedom. That is why mabekhuluma ngawe bakhuluma ngomuntu liberated, bakhuluma ngomuntu okhululekile. You are free in your heart because of the Son of the living God. Bese lithi iBhayibheli, because we are his children, God has sent his spirit of his son into our hearts, prompting us to call out, "Abba, Baba." Amen. Then bese lithi iBhayibheli, I'm closing now, bese lithi iBhayibheli, now somebody say, "Now." Lithi iBhayibheli, now. I don't hear you. Somebody say, "Now." Now you are no longer a slave, but God's own children. You are no longer a slave, but God's own children because of the Son. Glory to Jesus. Bese lithi iBhayibheli, and since you are his own children, God has made you his heirs. Indlalifa. Because now usuyindodana. Because now we are sons of God. We are no longer slave, but thina siyindlalifa. Ngiyabingelela indlalifa zezulu. Ngiyabingelela indlalifa zasembusweni. Ngiyabingelela abagcotshwe ngegazi. Ngiyabingelela abantu abaredeemwe ngegazi. Ngiyabingelela abantu befavor. Ngiyabingelela abantu begrace. Ngiyabingelela abantu befavor kaNkulunkulu. Ngiyabingelela abantu abagcwele umlilo. Ngiyabingelela abantu who are glorified by the power of the unction. Of the Holy Ghost. Lithi iBhayibheli, Jesus has bought our freedom. Sathane, awusenasabele empilweni yami, awusenasabele ey'malini zami, awusenasabele emalini yami, awusenasabele emshadweni wami, awusenasabele ey'nganeni zami, because inkululeko yami ithenge yathengwa, ithengiwe. I am set free. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Freedom yami ithengiwe. Amen. Thengiwe. Tshela umakhelwane, ngithengiwe. Thengiwe. Angisese isigqila. Angisese isigqila. Angisese Kodwa ngokhululekileyo. I'm a slave, but I'm free. Glory to Jesus. I'll high five to your neighbor and say, "Molo, molo, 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 Ndlalifa." Molo Ndlalifa. Say, "Molo, Ndlalifa." Molo Ndlalifa. Indlalifa, molo Ndlalifa. Tshela umakhelwane, molo Ndlalifa. Shalabadado shalalala baba. Rabadodo shalalala baba. Ngibingelela indlalifa ngoba thina siyindlalifa. Funda uverse 7. Mondo shalalala. Funda uverse 7. Njalo ke awuseyiyo inceku. Awuseyiyo, lithi iBhayibheli, njalo awuseyiyo inceku. Inceku ngalesa sikhathi yayibizwa a slave. That is why uJesu athi encwadini kaJohane, athi unina ma inceku ayikwazi okwami. Uthi nina, "I don't call you any more slaves," okanye inceku, uthi, "I call you friends." Amen. Uthi, "I call you friends." Why I call you friends? I call you friends because nina nithengiwe. Nina, you are equal now. Embusweni you are inindlalifa kanye nami. Hallelujah. Oh hallelujah. Amen. Oh hallelujah. Amen. Embusweni nini, bazalwane? Sindlalifa. Nindlalifa kanye nawe nobani? NoKristu. Kanye nobani, bazalwane? NoKristu. Kanye nobani? NoKristu. Kanye noKristu. Hallelujah. Amen. Siyindlalifa. Tshela umakhelwane, ungakudangali makhi. Sindlalifa. Uyindlalifa wena. Tshela umakhelwane, ungadangali makza. Uyindlalifa wena. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ya, funda. Awuseyiyo uthi njalo ke awuseyiyo inceku kepha usuyindodana. Usuyindodana. Kepha uma uyindodana uyindlalifa futhi ngaye uKristu. Anibambe labazalwane, awukwazi ukuba indodana up until umoya kwendodana uba phakathi kuwe. So into emise abantu abaningi ukuthi bakhohliwe ukuthi banomoya wendodana, and into ekwazi ukuthi wena ube nepeace, unomoya wendodana. Amen. Into ekwazi ukuthi makufika wena uxazulula inkinga la kuneyinkinga khona, unomoya wendodana. Amen. Into ewazi ukuthi la kufika khona abantu bahlangahlangene kodwa wena ulethe peace, ukuthi uhamba ne-Prince of Peace inside of you. Unomoya wendodana. Awukwazi ukuthi unomoya wendodana kodwa ube naloya moya loya baba. Ah, yaningizwa bazalwa, asinawo umoya waloya baba, sakhishwa kuloya moya waloya baba ngenxa ngendlela nangeslavery saloya baba wencindezelo obizwa ngoSathane, kodwa thina sakhishwa, sanikeza umoya wendodana ukuthi sibe nebehavior yendodana, sibe necharacter yendodana, sibe na everything yendodana, because when you are given the spirit of a sonship, you become a son, like a son. Hallelujah. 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 Amen. You become a son like what? Like a son. Because ngalesikhathi unomoya waloya. Loyana wayekwenzisa amaphutha. Loyana wayekulethela ukuthi ureject abanye abantu. Loyana wayenza ukuthi ube nenzondo. Loyana wayenza ukuthi wenze zonke izinto eziphambene nentando kaNkuluNkulu. Kodwa uNkulunkulu wabona wathi, "At the right time I'm sending my son." Wathumela indodana at the right time to buy us freedom for us. Glory to Jesus. Wasethi ke it's not about only freedom, because makuyi freedom kuphela angeke bakwazi ukufunctiona well. I'm sending the Son to rescue them, to redeem them, to save them, to atone them, and not just to atone them, but also to give the spirit of the Son in them. Hallelujah. What qualify us to be the children, it's the spirit of the Son esiphakathi kithi. Njengoba sinomoya wendodana, now sesiyakwazi ukuthi sihambe, sihamba sikuye, simuva sikuye, sihamba nomoya wayo, sihamba nomoya wendodana. And lo moya wendodana wona lo senza ukuthi sibe nepeace, ngoba laphayana uIsaiah mayeprofeta uthi he is the Prince of Peace, he is the mighty God. Njengoba eyi-mighty God, a Prince of Peace, nathi i-peace is inside of us. Asiyicele, asiyithandazele i-peace, kodwa i-peace iphakathi kithi. Shout hallelujah! Hallelujah. Ukuthula kuba khona ngenxa yendodana ephakathi kuwe. Amen. Oh hallelujah! Amen. Oh hallelujah! Amen. Ngithi mina ukuthula kuba khona ngenxa yendodana ephakathi kuwe. Amen. Ukuthula kuba khona ngani? Ngenxa yendodana. Lithi ke iBhayibheli, listen to this, bese lithi iBhayibheli, hallelujah, what a wonderful scripture. Lithi ke iBhayibheli la, hallelujah, ngifuna ukufunda la uRomans chapter 8 uverse 16. Verse 16 uthi, "For his spirit joined with our spirit to affirm that we are God's children." Meaning ngalesikhathi sesithola umoya wendodana, his spirits joined with our spirit jointly, umoya kaJesu nomoya wani, nomoya wethu bayavumelana. Kune joint enzakalayo. For his spirit joins with our spirit to affirm that we are God's children. We are God's children. Shout hallelujah! Hallelujah. Tshela umakhelwane, singabantwana bakaThixo. Abantwana bakaThixo. Ooh. Funda ngesiZulu Romans chapter 8 verse 16. Hey, yabanizela baba. Awu. Hayi, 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 siphuma kulezo zinto lezo. Sisemoya weChristmas. Lo devil is the liar. Tefia kwa. Akina chapter. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. The spirit of what? Of his sonship. Hallelujah. The spirit of what? Of his what? Sonship. Glory to Jesus. I want Romans chapter 8 verse 16. Isikhona nasemafonini ngesiZulu. Yeah. Funda, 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 funda lapha, funda, peace. Romans chapter 8 verse 16. The Spirit himself testifies together The Spirit himself. Uyabona lithi the Spirit itself. It says the Spirit himself. I know number kude now. Amen. The Spirit himself. Amen. Yeah. Together with our spirit, Together with our spirit. we are God's children. When we talk about the Spirit, we talk about him. Testify together with our spirit. UJesu uyafakaza nomoya wethu, with our spirit, that we are God's children. Izulu, uJesu ezulwini uyafakaza mayebheka ibandla emhlabeni. UJesu uyafakaza mayebheka abazalwane emhlabeni, bese umoya wakhe uyavumelana nathi ukuthi ngempela singabantwana bakaNkulunkulu, because lithi iBhayibheli, when the right time, glory, at the right time, God sent his Son to redeem us, to redeem us. To buy us freedom, to give us freedom, total freedom, and then to transfer us. In other books, it says we are from the kingdom of darkness, but now being transferred to the kingdom of light. That transition, the transition yasusa kwi-kingdom of darkness la sasiyigqila khona, haleluya, la sasiyigqila sesono khona, la sasiyigqila zako konke ububi, kodwa uJesu wasebona kukuhle, uNkulunkulu wabona kukuhle, kwasekulotshwa izwi likaNkulunkulu elithi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. That is a message yokuthi thina sithandiwe, ukuthi silandwe laphaya ebugqileni ingenxa yothando, salandwe ebugqileni. Masilandwe ebugqileni, bese lithi iBhayibheli wasenzela umusa uNkulunkulu ngokusinikeza indodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yiloyo naloyo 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 okholwa yiyo angaphuphi, kepha benokuphila okuphakade. Eselithi iBhayibheli ukuphila okuphakade, that is John chapter 17, lithi ukuphila okuphakade yilokhu ukuthi bazi wena wedwa Baba, nokuthi wena ongithumile, nokuthi mina nawe simunye njengoba uJesu noBaba bemunye. Lithi iBhayibheli ngalesikhathi sithengwa thina, sithengwa indodana, isikhulula emandleni obumnyama, yangagcina ngokusikhulula, yasinikeza umoya wayo, ngoba besiwudinga umoya wendodana ukuze sihambe emhlabeni, sihambe nendodana, ukuze siphile emhlabeni, siphile nomoya wendodana, ukuze silale emhlabeni, kodwa silala sinomoya thina wendodana, siphila phakathi nomoya wendodana, sihamba sikuye, siphila sikuye, naye uphila kithi. Ingakho athi encwadini yesambulo, athi ngimile emnyango ngiyangqongqotha, kodwa ovulayo iyohlala naye, idle naye, ilale naye. Webazalwane, uma sihamba emhlabeni sihamba nomoya wendodana lo confirmayo ukuthi we are the God's children. Hallelujah. Hallelujah. We are God's children. Amen. Hey, hallelujah. Amen. Amen. Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. We are God's what? Children. Funda verse 17, verse 17, verse 17. Wow, Shila Badosh. 17. Yeah. Amen. Uma uyiphetha ngesiZulu, funda u17, phetha amafoni. Ah, okay, sifunde baba. Ngesishangana. Hawu, kwenje namhlanje under spell. Hey, Baba. Kutani leswi hi nga vana Ayi, naswona ilimi ke lezi. Kutani lesi kabani? Hi nga vana Ingabana. Naswona hi vadzadzaka Yi nasona ibadzadzaka. Hi vadzadzaka Ibadzadzaka va Xikwembu. BaSikwembu. Singabantwana bakabani? BakaNkuluNkulu. Ibadzadzana basibani? Va Xikwembu. Hayi, mfundisi. Madyandaka, sorry baba. Ibadandaka. Badyandzaka. Badanzaka baSikwembu. Mina ngisazi Amen. ngcono isiTsonga kunophisa. Uphisa akakwazi nokusifunda kahle. Amen. Funda verse 17. Uma Funda. Uma ke singabantwana Uma ke, listen to this. Uma ke singabantwana. Siyizindlalifa. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Nini bazalwane? Izindlalifa. Ake isukume indlalifa. Hallelujah. Ake isukume indlalifa. Ake kusukume indlalifa. Umuntu okholwayo ukuthi mina I'm a his, yes. Mina ngiyindlalifa. Namhlanje you need to tell yourself, yazi yahamba indlalifa. Yazi yavuka indlalifa. Yazi yaphila indlalifa. Because at the time uJesu wakwenza wena waba indlalifa. Amen. Hallelujah. Yazi abantu abalwa nawe abazi ubalwa nendlalifa. Uyazi abantu abakuthukayo abazi bathuka indlalifa. Amen. Uyazi abantu abakunyefulayo abazi banyefula indlalifa. Mina ngiyindlalifa ngilele. Ngiyindlalifa ngivukile. Ngiyindlalifa ngiphila. Ngiyindlalifa ngenza yonke into. Glory to Jesus Christ. Ngiyini bazalwane? Ngidlalifa. Amen. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Siyini bazalwane? Sindlalifa. Siyindlalifa. Amen. Siyini bazalwane? Sindlalifa. Siyindlalifa. Wonke njengoba sila sigananela sizothi so celebrate, sizo celebrate ukuthi uJesu wasenza saba yindlalifa. Hallelujah. Amen. Ngoba laba bamapolitiki bazokutshela bathi abazalwane ba celebrate iChristmas, hey, but Jesus was not born on the Christmas. We don't care. In the fact ekhona esiyikholwayo, whether idate iphambanisiwe noma phambaniswa, kodwa akuphambaniswanga ukuthi wazalwa. Amen. Amen. Esikwaziyo ukuthi wenze njani, he was born, and esikwaziyo ukuthi he bought our freedom, ukuthi ngey25, ngey13 ngoSeptember noma ngayiphi idate, it's not a matter. Thina simcelebrate each and every day ukuthi nje wasenza saba yini bazalwane? Isindlalifa. And if God's children, also heirs of God, co-heirs with Christ, seeing that we suffer with him, so that we may also glorify with him. As much as we suffer with him, we'll be glorified with him. Sizophakanyiswa kanye naye, sizokhazimuliswa kanye naye. Indodana iyaphila, iphila phakathi kwethu, sihamba naye, siphila sikuye, uphila kithi, sihamba sikuye, asiya ithi. Glory to Jesus, ngoba indodana kaNkulunkulu, lithi iBhayibheli, when the Son of Man set you free, you are free indeed. When the Son of Man declares you are blessed at the right time, you are blessed. When the Son of Man declares you are highly favored and blessed by the Lord, even noma bathakathi bangahlangana bayimiliyoni, imiliyoni yabo is nothing to Christ, because isenziwe. Thina siyaphila, thina sihlengiwe, thina singabasezulwini. Ngiyabingelela ibutho lasezulwini. Ngiyabingelela ibutho lasezulwini. Hallelujah. Ngibingelela abahlanzwe ngegazi. Hallelujah. Ngibingelela mina abathengiwe. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Mawuyindlalifa khona ukuthi makuthiwa indlalifa kunama estates abekelwe wena. Hey, hallelujah. Hallelujah. Kunamagugu abekelwe wena. Amen. Kunama precious things abekelwe wena. Amen. Kunezinto eziprecious ezibekelwe. Amen. Webazalwane, ukuhamba kwethu kwalamhlabeni asihambi nje, but rest in peace okanye tsamaya ka kgotso or amara ka kgotso. Makuhamba umntwana kaNkuluNkulu kuhamba indlalifa. Hallelujah. That is why abahlakaniphile, abazi kangcono, abakholwayo bathi uyajabula wena osungale, ngoba ama efika ezulwini akayi kuyokhempa, kodwa uyobona manje izinto abekelwe zona nemiqhele abekele yona. Lemqhele lena ebekwe uJesu anaya nayo, ile mqhele eyotholwa nayibandla. The crown of life, the crown of glory. Glory to Jesus Christ. Oh, hallelujah. Kunemqhele esiyoyithwaliswa yona. That is why kunama mansions esiyongena kuwo. Glory to Jesus. Uthi uJesu mayebhala uthi ekhaya likababa kunezindlu eziningi, ukuba bekungenjalo bengiyontshela ukuthi ngiyonilungiselela. Unfortunately, uJesu sawalungisa, angeke azalungise masifika. Yonke into seya yaprepare before thina sizalwa. That is why mawufunda incwadi ka-Ephesians chapter 1 verse 3, lithi iBhayibheli, "Bless the Lord, hallelujah, the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessing before the foundation of the world." Thina sabusiswa before umhlaba usekelwa. Hallelujah. Cela ukubingelela indlalifa. Hallelujah. Cela ukubingelela indlalifa. Hallelujah. Cela ukubingelela indlalifa. Hallelujah. Zindlalifa zezulu, ngiyanibingelela. Bawindlalifa ukugijima uye, ugijima uye, ugijima uye, kukhuluma kugijima indlalifa. Hey madoda, awu Jesu, awu Jesu, awuphithizele nje abantu, udida usathane ebecabanga ukuthi wena, haleluya, kodwa umdidi ikhanda ngoba manje soyazazi indlalifa ngimile, indlalifa ngihamba, indlalifa ngilele, indlalifa ngiphila, indlalifa yombuso wasezulwini. Ngiyabingelela indlalifa. Hallelujah. Haleluya. Amen. Uyindlalifa wena. Amen. Uyini, bazalwane? Ngindlalifa. Uyini? Indlalifa. Uyindlalifa wena. Amen. Uyini? Indlalifa. Ya, umujalifa. Ya, nangomunye athi ngumjalifa, mujalifa. Amen. Hallelujah. Amen. High five your neighbor and say, "Neighbor, ndlalifa." Ah, uyindlalifa. Thina sithengiwe ba, yabona, thina sithengiwe. So namhlanje the message was ukuthi thina siyindlalifa ezathengwa ngegazi. Amen. Hallelujah. Sathengwa ngani? Ngegazi. Yini? Siyindlalifa. Hallelujah. Amen. Just stand on your feet. We are praying. Hallelujah. Amen. Ah, what a wonderful service. Amen. High five and say, "Molo ndlalifa." Molo ndlalifa. Molo ndlalifa. Molo ndlalifa. Molo ndlalifa. Ngiyabingelela nendlalifa lapha. Ya, namhlanje mawuthi mawuhamba uyongena emall noma kuphi, uthi kungena indlalifa. Into ekwenza ukuthi noma ushada, my God, ozoshada naye akazi ukuthi akashadi nomuntu ordinary, kodwa ushada nendlalifa, ushade nendlalifa wena. You were taken out from the principles of the law of this world, transferred to the kingdom of light. Therefore, the Bible says you are no longer the slave but heirs, his heirs, indlalifa kanye zakhe. Bese athi Romans, indlalifa kanye noKristu. So now we are no longer just, lithi iBhayibheli, the Spirit of Christ testify himself with our spirit, together with our spirit, ukuthi thina indeed we are God's children, and as we are God's children, siyindlalifa. Namhlanje we want to tell and proclaim and tell the enemy we know our position. Asididekile, asihlulekanga, kodwa siyawazi esikwenzayo, siyazi ukuthi who we are, and we know ukuthi siphuma phi. We know our identity. Our identity is in Christ. No matter la emhlabeni basitreata kanjani, but our identity is in Christ. And when our identity siyazi thina, siphila sazi identity, ukuthi omunye umuntu uthini ngathi, ukuthi omunye umuntu approve or disapprove us, it does not matter to us. We know who we are, and we are not just children of God, siyindlalifa. Ngiyabingelela kodwa indlalifa zezulu egameni lika Jesu, lo umoya wakhe. Ophila phakathi kwethu. Lo moya ophila phakathi kithi wona lo osenza ukuthi sibe yindlalifa kanye naye. Wasinikeza umoya, wangasikhulula kuphela, wasinikeza umoya ukuthi lo moya sikhona ukuoperate sinomoya wakhe. Mas-operate sinomoya wakhe, we are no longer slaves. Akwazi ukugqilaza uKristu ophila kumina, ophakathi kimi, ohamba nami, olala nami, ophila kanye nami, odla kanye nami. Yonke imihla yokuphila kwami ngiphila nomoya kaKristu. So therefore I'm no longer the slave, but I am his heirs, indlalifa embusweni. God bless you. Ashaleni uNkulunkulu kakhulu izandla. Let's pray. Let's pray. Heavenly Father, we thank you. Heavenly Father, we glorify your name. Heavenly Father, sibonga ukuthi umusa wakho, uthando lwakho osibonise wona, siyakunikeza lonke udumo nobukhosi. Baba, sibonga ukuthi namhlanje besize la just to go come and appreciate and say, "Lord, we fully understand who we are in you." Thank you. Thank you, Lord. With our families, we celebrate you. We honor you. Jesus, we love you. We magnify your name. We glorify your name. We exalt your name. Sibongile Baba. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha inkosi. Amen. Yes. Glory to shaya izandla kakhulu. And say happy, happy, happy Christmas. Hallelujah. Muhle uNkulunkulu. You can drop your offering on the altar. Hallelujah. Nange Christmas siyapha ngithi.